Ayinanga mina vele guys ngiyavuka 6 lapha ngithi ngiphumela ngaphandle ngithola ubaba mungaphansi kwemoto ngitawu time waba phansi kwemoto zikhiphana athi hayi ufuna ukhipha le tire elibhompisa lapha esasol cause mayiloku imile phezulu kwalo lipontshile liyamosheka ngithi alright time amosho njalo akusi stress mara most tire libe singalipompa ngehazi manje yabaza abantu bakudala bathanda ukwenza incane beyinkulu ngathi hayi nathi ngimiyekele mina ngiyoziwashisa amateki cause la egcineni ngiyogcina sekuthiwa kumele sikhiphe engine yemoto ayivele ngasho ngiwasha amateki wami lapha ngalensipho yami linilingana nepavement ayingasho ngicobisa lapha esakeni phela manje ngifuna uwasha le teki phakathi ayivele ngasho ngilingena ngesaka kahle ngilihihla la fast bese sengiqedile vele ukwasha lapha senyobhula amateki mangithi xa ayivele nango baba mseka yaphuma lapho uvula igate leteta uphusha le tire ngengolovana ngithi hayi man singabiza omunye umngane wami uhamba ngeveni dawa mro nami ungawari seduze la isasole ngizolichova mina ngithi all right time uhambe kahle ngizakuvalela igate ke ayiwasho vele seka indlela lapho kapeni ekepisi athi yazi nathi ngiyoqhubeka ngamateki wami ngwaneke lapha ayivele ngasho ngwaneka guys and ekwaneka kwami kusho kona ukuthi kumele ngiwagada ngisho neyawazi amahasile ngiboyfriend weni last time ngitshontshela amateki wami wonke sengisawagadile amateki wami lapha kuphelanga ne5 minutes ubaba wami bese sekabuyile ngathi ayikhona time wabuya amasinya kangaka kanti uhamba ngani ayingabona ukuthi ayazi njengoba sekabuye so uzofuna uqala omunye umsebenzi kumele ngizame iqebelo ukuthi ngihambe nembona sekavule namabonnet kusho kona ukuthi uyokhipha iengine mayi ayinanga yavele lapha sekabhizo ufake itire real fast kahle thize makathi 11 ifail kumele iwasho ngathi time ngiyabuya ngisajika la ekhonini angasho ngiphuma ngegate guys ngithize ngisawokha lapha ngahlangana nebhoti elibhala ukuthi no littering amangithi ngiyabheka lapha abantu balahle khona la neqelini amaravelana nekasihlamba ngicaka ukuthi banjani asewekha amadroom okulahla bachaza ukuthi vele silahle kuphi kahle ayi fast bese sengise mall vele mangithi xa ngibona le truck le imali ngithi yes kube ngize nomshana lana ngabe vele mayisithathela le mali sibe rich mangithi ngiyagijima ngiyogibela itaxi nawo ke phela lapha sebavala umnyango yes kumele ngiyoqala enye itaxi pass guys nawazi ama-taxi local athatha isikhathi njalo ukuqwala yes ngiyohlala 3 hours yonke mosla ayivele lana bese sesivula umnyango sigibela ngicabanga ukugibela phambili mara ngakhumbula ukuthi yes mayiphela kuyobalwa imali ngathi ayazi ngcono ngibambe eback seat guys ayingasho sengingena lapha ngakhumbula ukuthi eback seat kuzavela usize 40 asiminyezele ngcono ngizihlalele kule seat lelinqani ngiyi-1 ayona at least iqwale fast le taxi ngisho bomama kaBundle of Joy baholile nabaphithizele emamall ayi fast vele bese sengifikile lapha 5 sengiyahlika ngiyawalk hey likasi leli ngilisaba guys yes sabomrembo labangapha abadlali bangavela bangigijimise khona la bathi ngiyi-cheese boy kahle guys lana Ezinambeni ngizwe kwenye out bathi uvenda boy fashion design ungibone kule flyer ku-Easter hangout yasesekhunda tantwana ngibone isekhunda zwakala manje ngizokushayela something ubangena ube muhle avela zanke ngisamosha isikhathi guys ubani ungayeki ijini yamahanga mangifika lapho ngishayele enye into guys angikhona uunderstand ukuthi la majini lawo ahlala efrijini or kanjani maraya akusiyo lena ehlala efrijini guys hayi namasimba ngicela ningibhekeni kahle ke Saturday ukuthi ngizabe ngimuhle kangakanani plus nginetekelisha sha ayi lana vele bese sengifitha lapha ngiyayizwa vele ihlala kahle vele iskin esifresh ayi fast vele bese sengiqedile ukufitha sengiyindlela lapha mangithi ngithola beshana bayadlala lapha ibhola ngithi hayi mhlamba beshana bazaba badayi nangumuntu omdala aza ngeke bayingene indaba yami saba nokubathethisa phela guys ngapha Ezinambeni baphila impilo yase Cape Flats zathi yabakhuza omunye avela amemezo babakhe lapha vele ne-AK47 yobale kanjani la extension 5 nabona amaphasage wakhona maningi kangakanani isiphasage after passage uyabaleka lana uzuthole sosemzini ekheshini wona lama passage wangene ngaze ngafika ku main road ayilana vele bese sengimisene taxi sengiyogibela vele ay guys namuhle bengiqala ukugibela itaxi hamba slowly so kanti hayi driver sekachayisile shema isecond ayijahele manje ine sekusele mina ngiyi-1 itaxini vele wangibuza ukuthi ngihlala lapha ngathi ngihlala ngale phambi kwasesofunda tawo right nje yami ngizokushiya egate kini ayabona vele lapha sebangihlise egate guys ngathi ubonile ukuthi udriver ngidinwe fucked up ayinanga nomalume lapha yadlula ushama kick and boboza neskipa sebafana ayivele ngasho ngivula igate lasekithi vele niyalazi ukuthi emalini mosilamalanga ngibonile bayalikopela abanye ayi marafira kuna stress angithize mangifika endlini ngaphuma fast vele ngathi yazi nathi ngishaye round up emandini ngifuna i-charcoal kahle guys ngizusesa amathi bathenga inyama lapha mayifuna ukuthi Braai ngathi ayazi nathi ngibambe ne6 can khona la nemakuleni ngizawenza njani guys emall sector mangibuye emandini sesami yangifonela ukuthi phela i-price stand asenayo ngithi yare athi ngene lana ku-Kaizer wami ngamgcina nokubeka i-price stand yakhe ngale move ayi mangifika ngale move vele ngiyayibona i-price stand uyibekile lapha ama inkinga yami ukuthi ngiyoguga njani i-price stand nezinto ezingaka kusho kona ukuthi i-vlog angisayenze la endleleni ayi ngicine vele ngithi ayazi i-vlog ngcono ngiyicedelele mase ngisejardini lapha nanginomshana uyangiphazamisa mase ngibasa la manje mina guys ngishaya nge-PhD yokubasa ngestick sesi-1 nje umlilo vele uvuthi ayi ngasho ngigibeza vele i-charcoal lapha phezu komlilo ngathi ayazini manje ayike ngiyochecka le nyama lapha efrijini angithi ngivula ifriji ngithole inyama yi-30 rand itamari sisama ngangigijimisa kangaka for inyama yi-30 rand ayi mara
ngafira kusanandaba phela umlilo sengiwubasile athi ngispice lapho ngizokhona ukuyigibeza phezu kwamalahle ayivele ngasho ngolanda i-anyanise guys nginokubona babhizi nge-anyanise bayishikisha lapha phezulu ngathi anama-ke ngiyenze lento levane bayenze ngibona ukuthi kahle kahle zikhiphana ayi bese sengiqedile lapha ngathi ayazini futhi aligibele phezu kwamalahle ayi lana vele bese sengibhize ngayo guys ngishaya ukuthi ibe yi-medium rare lapha ngifuna ivuthwe kakhulu guys before ngikhohlwa ningakhohlwa abantu basembalenhle Saturday sisonke ku-Easter hangout guys nigezeni enukeni kamnandi ngizoza noMshana ne-Pitbull.